Tëëkɛ advice mi ca lat ɛ diɛn mi di̱i̱t, cɛ jiök gatdä mi ci run ti cuɔp kɛ 30 kiɛ 40 kiɛ 50 mi ci kɛ cop, kɛn i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti kɛ baŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö sɛn ŋuɛ̈t tikdɛ la ja yiɛr ɛ gua̱thdan cɛ cop kä 20, 25, 30. Ɛnɔnɔ kɛ copdɛ kä 40 bɛ dha̱a̱c kiɛ bi yiëëdɛ bɛ jiɛn. Cɛ jiök ɛŋu cɛ wen ɛnɛ. Ri̱w nɛn ti ŋuan la ŋa̱r kɛn kɛ tëkdiɛn gua̱thdan ŋot kɛn kɛ kuɛ a kui̱ jɛn ɣöö ta̱a̱ ti kɛ jɛn tämɛ ti jiäk lät. Tin ɛ kɛn kɔn ɛn ca i̱ bi nhök ɣöö bi run ti nhiam bikɛ gut. Ɛnɔnɔ. So when I realize this thing, kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, that is real. Mi go̱o̱r rɔ dee raan dee rɔɔdɛ rialikä ŋotdɛ kɛ kuɛ a guɔ̱ɔ̱rdan ŋo̱o̱r runku. Bi go̱o̱r nɔ ci ti jiäk ci kɛ bi mëë ce̱tkɛ kua̱a̱ŋ kɛ taap kɛn ti kɔ, ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee lɔcdu dee kɛn i̱ bɛr. Ɛnɔnɔ kiɛ dee ri tëkdi bä, dee ri gaŋ ala ji̱n. A nyɔk ci kua̱ŋ kɛn tap kä rɔ̱diɛn a wänɛ kä ko̱ri ɛn ɣöö ko̱r, by the way, this day mi nyieeny kä raan cäŋ parɛ ni jɛ la munɛ kiɛ dee li̱w bäni. From there ba i̱ yieen, ba i̱ yieen kɛ run diaal ɛnɔ. So ko̱r jiäk, I can tell you. Mi ji̱ ram go̱o̱r ɔ believe longer kiɛ bi tëkdi bɛ gɔaa. Of course ŋäc kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ cäŋ ti go̱o̱l, tëëkɛ juath, dee Kuoth dɛr yi̱t bä dɛn jɛn ɛ gaŋ wän ɛmɔ. But as a ŋuɛ̈t wi̱i̱ yi ŋa̱c ɛn ɣöö advice ti thop kɛ ni ti kɔn ti nhiam ɛ kui̱ tëëkädu kiɛ kui̱ tëëkädä. Kɛ ɣöö mi guur kɔn kɛ, ɛ kɛn in kɔn ba kɔn tëk. Especially mi ji̱ ram mɔ tekɛ family, then bi Kuoth bi la tɛth lɔaac kiɛ bi thiec kɛ puɔ̱th kɛ ɣöö jakni kɛ ɣöö a ta̱a̱ thi̱n bä gaat kɛ bä kɛ rɔm, a mɛni dɔŋdä, you know, kä bi generation dɔ̱diɛn ba la nuŋ gaat kɛ bä deri kɛ nɛn kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ da̱a̱n go̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛn nyam bä, mɛn di̱t ni jɛn lo̱ŋ ɣöö ji̱n, ɛ bi rɔɔd jak kɛ ɣöö bi lɛt kɛ ɣöö bi gaat kɛ bikɛ tekɛ kuän mi cam kɛnɛ, bi ciekdi bɛ te bi kuän mi cam kɛnɛ, mi cam kiɛ ji̱ dhuaar in kɔn ti ɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n la thiec kɛ kä Kuoth Nhial kɛn ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ pual pua̱ny bi kulɛ lɛt kɛ mi thil pual pua̱ny thilɛ riɛk. But remember, mi ji̱n ŋuɛ̈t, tëk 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 kädu. Ta̱a̱ bi la̱t kɛ jɛn täämɛ mɔn ŋot ɛ ji̱n mi tɔɔt ti kɛ 25 or 23 or 21, a wi̱i̱ kä 30. Dɛrɛ mɔ ti jiɛri right now ti jiäk lätdi ɛ kɛn ba tik ba jɔ nyuɔnɔ kä 30 kiɛ kä 40 from there. But mi ci guic ni ɛ mi kualɛ wä dɔŋ bä kulɛ wä päl, bɛ wiat too late kɛ ji̱ ci rɔɔd bi lɛ luäŋ kɛ wä bikɛ kap cuɔ̱ŋ. Then after that, bi cu gone.